Ces kuv sau tsiab txhiab na yom, 247 đồng na yom. Ces kuv rút đô na yom, nkawd yêu cầu rút tiền na. No yom, ces lawv sau tias Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nyob saum YouTube no rau thiab na yom. Lub sij hawm no ces kuv kuj khoom thiab no ces kuv rov cập nhật ib lub app uas tias yog twb tias yog lub app qub qub lawm na yom, nws yog lub app Túy Lwm, nws yog lub ntawm na Túy Lwm na yom. Ib tsoom phooj ywg tsis tau paub khwv nyiaj saum xov tooj no ces lub app no yog ib lub app uas peb khwv nyiaj online miễn phí na yom. Es ces peb keej no ces peb ua ib hlis kuj tau nyiaj ntau, peb tsis keej no ces ib yam li kuv no tsis keej no ces yus ib leeg ua no ces ib hlis 50,000 xwb na yom. Vim rau qhov tias peb los điểm danh xwb na yom, ces nws tsis tias muaj dab tsi ua ntau. Lub app no ces peb điểm danh thiab tias peb mus mua hàng online no lawv hoàn trả nyiaj rau peb xwb ntawd no xwb na yom. Ces ua ntej no ces peb nqa kev mus rau lub app no yom, nej tsis tau muaj ces nej nias rau link kuv tom qab video no nej nias mus tải na yom, nej nias rau peb kab yom. No ces nws muaj qhov tias no đăng nhập bằng Google Facebook no yom, ces nej đăng nhập rau Google Facebook. Ces nws tau rau peb mus khwv nyiaj nyob rau lub app no ces nej nias rau saum peb kab no yom, ces nej nias rau kab tias kiếm tiền với Túy Lwm na. Lub app no ces peb điểm danh hàng ngày hàng ngày xwb yom. Thaum uas nws tau los zoo li qhov nej pom no ces nej xub nram qab no yom, ces nws muaj qhov tias kiếm tiền khi điểm danh hàng ngày no yom, ces bấm để nhận 50 đồng na, nhận 50 đồng no yom. Thaum no no ces bạn đã nhận được 50 đồng no yom, ces nws kuj tsis ntau, 50 đồng no yom. Ho hnub thib peb no ces muaj lub uas kim cương liab liab ntawm no ces nws nyiam tau tias 1,000 los yog tias 800 700 đồng tej ko yom. Ho hnub thib xya no ces thiaj nyiam tau plaub tsib txhiab ib hnub ntawd na yom. Ces lub app no ces peb khwv nyiaj miễn phí xwb. Qhov thib ob ces nej los trang chủ na. Thaum nej los zoo li no no yom, ces nej xub nram no ces nws muaj qhov tias Lazada, Shopee, Tiki no yom, nws muaj ob peb lub nhà hàng ntau no yom. Ces uas kuv khwv nyiaj rau no ces kuv pheej tias mus rau Lazada thiab Shopee no yom. Yog tias thaum nej yuav ib qho hàng dab tsi rau Shopee no ces kuv ua qhov video no qhia peb na yom. Ces yog kuv ví dụ no yom, lub ống kính na, ống kính phóng đại 1x, 12x cho điện thoại no yom, ces hais tias nej yuav mus khwv nyiaj tau lub app Túy Lwm tod no nws yuav tau hoàn tiền tod no ces nej nias rau lub dấu cộng na. Nej tib nias dấu cộng no. Thaum nws tawm zoo no ces nej nias xaiv chọn no yom, kom nws muaj ib no yom, ces nej nias thêm vào giỏ hàng na. Thaum nej nias no tau giỏ hàng na. Thaum no ces nws yog lub thawj thawj saum no yom, ces nej muab tua no yom. Nej yuav tsum kom tau no huam nyiaj ces nej muab thuab kom tas no. Thuab kom tas no nej txhob nias mus rau qhov twg lawm no yom, ces nej nias mus rov qab rau lub app Túy Lwm no yom. Nej cia li mus no xwb no ces thaum tias tawm los zoo no, ces nej xub mus rau Shopee yom, hoàn tiền đến 11,5% no yom, ces nej nias mua ngay na. Thaum nws tawm los zoo no app tsis tuaj los nej txhob nias kiag na yom, ces nej nias kiag rau kab ntsuab tias đã cài đặt app Shopee no yom. Nej nias tawm los tawm zoo ib yam li qhov no ces nej nias tus npwv tias no, nias thuab no yom, nej nias mus rau qhov tias uas no lub giỏ hàng ntawm no, nej nias mus rau giỏ hàng no yom, ces nej cia ntaus kiag lub dấu tích no, uas ntawm nej đơn hàng tias nej yuav yom, ces nej mua ngay no xwb. Thaum no no ces nej mam li hais tias, tab sis qhov no ces kuv lam ua ví dụ xwb na yom, kuv lam ua ví dụ xwb. Es nej yuav no ces nej mam li đả na yom, nej tsis yuav ces nej txhob đả na yom. Ces qhov no ces peb đả hàng no ces nws lawv gửi hàng tuaj rau peb. Ces qhov thib ob peb khwv nyiaj rau ntawm no no ces yog qhov no. Peb khwv nyiaj rau ntawm no no ces thaum uas peb khwv tau nyiaj na yom, cov uas hais tias nej khwv nyiaj qhov nej mời bạn bè no ces nws yuav tau 20,000 ntawm no yom. Ho qhov tias nej yuav đơn hàng no ces ib li kuv qhov ntawd qhov thib ib đơn hàng cộng thưởng no yom, ces muaj 7,553 đồng no yom. No ces qhov nyiaj uas yuav hàng no lawv trả nyiaj los ntawm no. Ces qhov no qhov lịch sử mời bạn bè no yom, nej mời ib tug bạn bè ces lawv 20,000 na. Ces qhov hoa hồng cấp 1 ces nej tus phooj ywg ntawd nws yuav khoom online no ces nws kuj hiện đơn hàng uas nws yuav ntawm no thiab, ces nej tau hoa hồng ntawm no thiab no yom. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb mus rút nyiaj rau ntawm uas lub uas app Túy Lwm no yom. Thaum uas nej điểm tau danh tau 50,000 no ces nej muaj peev xwm rút tau los tau tiền no yom. Ces nias kab tias rút tiền na, nias kab rút tiền no yom. Thaum no ces nej tau yêu cầu rút tiền no yom. Nej tsis tau tias nej tsis tau thêm tài khoản no ces nej mam li mus thêm thiab nej mam mus xác minh chứng thư no yom, ces lawv yuav pub nej rút nyiaj los siv yom. Ib yam li qhov no lawv thiaj sau tias miễn phí rút tiền vào ngày 15 đến 11 hàng tháng no yom, ces hnub no hnub xiab 10 na yom. Ces rút ua 50,000 ces nws tau nyiam 50,000. Ces kuv sau 50,000 na yom, 247 doos no yom. Ces kuv rút du lug na yom. Yus khwv khwv để dành tau uas ob niaj peb hlis no ces yus rút kiag kom tas na yom. Thaum no ces peb nias tias gửi yêu cầu rút tiền no yom, ces lawv sau tias gửi yêu cầu rút tiền thành công, tiếp lý sẽ tiến hành xử lý yêu cầu của bạn trong 3 đến 7 ngày làm việc kế tiếp no yom. Ces thaum peb rút no lawm no ces peb tau 3 mus rau 7 hnub no ces lawv xa nyiaj tuaj rau peb ntawm lub app no ces kuv twb rút ob peb lwm thiab. Ces nws kuj tau nyiaj thiab no yom. Ces tài khoản no nej nias rau tài khoản no yom. Qhov tias kuv lub app ntawm no ces kuv để dành bạn đã tiết kiệm được 228.847 đồng no yom. Ces qhov số tiền tích lũy đang có ces yog 50,000. Ces tias dành tau 228,000 no na yom, tab sis nws kuj tsis yog lub sij hawm lus na yom, nws kuj yog tias ob niaj peb hlis lawm na. Ces lub app kiếm tiền miễn phí no ces peb cov app peb ua miễn phí no ces nws kuj tsis tau nyiaj ntau na yom. Ces nws tau txog no xwb, nej leej twg nyiam ua thiab no los ho tải rau mus để dành hàng ngày na yom. Ces uas rút rau peb tias khwv me ntsis thu nhập me me rau ntawm peb xwb na yom, nws kuj tsis ntau, nws me me xwb. Ces kuv daim video kuv ua los xaus no xwb, kuv ua ntev los thiab no ces kuv ua los xaus no xwb. Ib tsoom